Awal tahun ini merupakan tahun yang berat bagi kami, khususnya buat saya, karena begitu banyak ujian untuk di awal tahun ini. Mulai dari bencana alam, pesawat jatuh, sebelum mama meninggal, atasan saya juga di kantor, seorang ibu juga meninggal karena COVID. Lalu dapat kabar mama meninggal, cukup sedih, cukup terpukul. Cuma saya bersyukur kepada Tuhan, Tuhan masih waktu kepada saya. Saya kemarin bulan Desember, dengan cuti selama sebulan hingga Januari, saya bisa berangkat ke rumah, bisa menemani di rumah sakit, menjaga di ruang ICU, hingga saya pulang tanggal 10 Januari, tapi mama belum pulang dari rumah sakit. Itu pertama kali saya pulang ke Jakarta dengan kondisi berpisah di rumah sakit, bukan di rumah. Biasanya kami berpisah, didoakan dari rumah, tapi saat itu saya berangkat sendiri di hari Minggu pagi tanpa doa dari bapak dan mama. Tapi saya kuat, saya berangkat. Lanjut, selama seminggu, dapat kabar di tanggal 19, jadi baru 9 hari saya di Jakarta, dapat kabar kalau mama sudah dipanggil Tuhan. Dan yang lebih berat adalah karena harusnya besok saya ada ujian di kantor, namun karena mama dipanggil Tuhan, saya akan ikut ujian susulan nanti. Lagi-lagi saya harus kuat karena saya di sana ngekos, merantau sendiri. Kalau saya sakit tidak ada yang ngurus, saya harus kuatkan hati, hidup tabah. Sampai tanggal 10 Januari saya pulang ke Jakarta. Setelah melihat kejadian bencana alam dan begitu banyak peristiwa yang terjadi, membuat sedih, saya akhirnya membuat satu tulisan yang mungkin ini bisa mengerti kita semua, atau juga bisa ini menggambarkan kondisi kami saat ini. Tulisannya judulnya Hidup dan Mati. Hidup dan mati manusia adalah kehendak Tuhan. Tak ada yang tahu sampai kapan bisa bertahan. Ada yang dipanggil di usia sangat belia. Mungkin Tuhan sudah menyiapkan tempat yang paling mulia. Ada yang dipanggil di usia sangat sepuh. Mungkin Tuhan punya rencana lain meskipun ia sudah sangat rapuh. Ada yang dipanggil di usia sangat produktif, saat ia bekerja dan masih menghasilkan dengan aktif. Ada yang dipanggil saat berada dalam perjalanan. Kalau ia tahu, mungkin sudah mengucapkan kata maaf dan salam perpisahan. Ada yang dipanggil Tuhan saat dalam kondisi sakit. Mungkin Tuhan ingin melepaskannya dari beban penyakit. Ada yang dipanggil saat dalam kondisi beristirahat, bahkan tak sempat menyampaikan wasiat dan nasihat. Ada yang dipanggil saat dalam kondisi menderita. Mungkin Tuhan rindu ingin menghiburnya dengan sukacita. Ada yang dipanggil saat dalam kondisi bahagia. Mungkin Tuhan ingin menguji iman dan kesetiaan manusia. Ada yang dipanggil saat dalam kondisi terpuruk. Mungkin Tuhan ingin melepaskan bebannya dari hal-hal buruk. Ada yang dipanggil saat dalam kondisi sehat walafiat. Mungkin Tuhan ingin hambanya tak merasakan sakit berat. Ada yang dipanggil saat sedang berkumpul bersama keluarga. Mungkin Tuhan kangen dan sudah menunggunya di surga. Kita semua akan kembali ke pangkuan-Nya, meski tak ada yang tahu kapan waktunya. Tetap berdoa dan berserah kepada-Nya, biarkan Dia yang mengatur dan menentukannya. Tak ada hari yang selalu cerah, tak ada juga hari yang selalu mendung. Jalani hidup kita dengan berserah, karena Dialah satu-satunya tempat kita berlindung. Kita terlahir dengan satu cara, namun kematian menjemput dengan berbagai cara. Kemudian untuk Mama, Mama ini merupakan sosok ibu yang sangat tegar, sangat kuat di keluarga kami. Baik bapak sakit, abang sakit, adik sakit, dan lagi aku sendiri yang sakit, Mama tetap kuat. Dia tetap kuat, tetap tegar. Kami beri semangat, kami topang dalam doa. Dia semangat, tapi kadang dia juga udah nggak kuat. Dia pernah bilang, "Dek, kalau udah nggak kuat, ikhlaskan." Rumah sakit dia bilang juga, "Dek, Mama udah nggak kuat, ikhlaskan." Sampai dia pernah melambai ke kami, memberi pesan bahwa dia akan berangkat surga. Tapi kami mendoakan, kami berdoa, dia tetap kuat bisa menjalani hari-harinya. Hingga di hari terakhir dia, di hari Senin, dia pulang ke rumah ini, dari tanggal 2 sampai tanggal 18 ada di rumah sakit. Dia minta pulang ke rumah ini, itu juga itu pertanda bahwa dia ingin istirahat di rumah ini. Dia pulang hari Senin. Senin bermalam di sini, hari Selasa siang dia masih duduk di depan di ruang tamu, masih beraktivitas seperti biasa. Sore dia setelah capek, dia minta istirahat di kamar. Saat itu di rumah ada bapak dan John, dia minta antar aku ke kamar, mau istirahat. Saat nyampe di kamar, baru sebentar tidur, terus sesak, dia langsung, dia dipanggil Tuhan. Saya bersyukur bahwa mama ternyata masih memberikan kami sebuah, dia tidak mau kami repot kalau dia meninggal di rumah sakit. Jadi dia meninggal di rumah, dia meninggal di tempat terakhir di kediaman ini. Mungkin nggak bisa dilihat juga, nggak bisa duduk dengan Bapak John. Saya sedih karena tidak bisa melihat, tapi saya langsung pulang. Saya langsung pulang paginya, saya sampai kemarin. Terima kasih, Mak. Terima kasih buat nasihat, buat semua ajaran, buat semua kekuatan, motivasi baik yang Mak berikan dan paling baik-baik Mak berikan kepada kami. Kami akan mengamalkan dari kami, Mak. Kami akan tetap bersama Mak sebagai motivasi kalau Mak udah nggak ada. Bapak juga, Bapak tetap kuat. Kita sama-sama berjuang. Ujian banyak kita lalui. Kita udah lewat berapa kali, Pak? Kelas 1 kita lewati, kelas 2 kita lewati, kelas 3 kita lewati. Mungkin ini ujian terakhir lulus Mama. Saya ikhlaskan Mama ini, Pak. Sedih boleh, tetap. Tapi setelah itu mari kita bangkit dan kita berjuang. Masih ada kami bertiga, Bang Ido, aku dan John, kakak. Kita sama-sama berdoa, kita sama-sama berjuang. Bapak tetap sehat, Bapak Ido juga, kakak, tetap Bapak ini lahir dan dekat di sini. Tetap tanya, perhatikan, tetap tanya makannya, tanya kegiatannya. Kalau sakit, tolong bawa berobat. Terus Bapak ini juga untuk John, saya sama Pak Bima, jaga Bapak, tetap jaga juga kesehatanmu. Kalau kuliahmu, tetap pikirin, aku bantu. Jadi, semoga sampai lulus, masuk kampus, kita dukung semua dan berdoa. Dan untuk semua keluarga yang sudah hadir dari hari pertama hingga saat ini, kami ucapkan terima kasih. Doakan kami sekeluarga agar tetap kuat, tetap sehat, dan tetap sabar, dan diberikan penghiburan oleh Tuhan. Shalom, terima kasih. Selamat jalan, Inang. Selamat tinggal untuk kami. Selama 1 tahun, mungkin baru 1 tahun aku mengenal Inang, dan 6 bulan aku jadi menantu Inang. Belum kurasakan Inang kayak mana jadi orang lain. Belum kurasakan Inang gimana jadi punya mertua. Tapi Inang langsung pergi. Pikir-pikirkan ke depannya, Inang. Ini tanggung jawab yang berat Inang berikan sama aku. Inang udah berjanji sama aku mau mengajari. Tapi semua hanya omongan aja, Inang. Kami ikhlas, Inang. Mungkin Inang pergi karena Inang sudah yakin sama kami, sama saya sendiri, Inang bisa menanggung beban ini, tanggung jawab ini. Ya, semoga, Inang, kami bisa melanjutkan kehidupan kami seperti yang Inang harapkan. Molo baoa, nian baen ninna. Molo boru, nian baen. Huingot do i, Omak. Senin pagi masih dijumpainya Mamak kan. Mengambil mobil keluar. Ho do i, Bang, ningmu. Olo, Mak, ning. Geser jo au. Pature jo ningmu di kamar kan. Padenggan jo uluku ningmu. Padenggan. Nian baen son, nian baen son ningmu, padenggan sude. Berangkat laku, Mak, ningku. Hati-hati lah, Bang, ya. Rajin kau cari duit, sudah mau lahir anakmu. Itu kau bilang sama aku, Mak, cuma itu kau bilang sama aku. Hati-hati, Bang, ya. Rajin kau cari duit, sudah mau lahir anakmu. Cuma itu pesan yang kudapat, Mak. Belum sempat ketemu. Inang Marino. Terima kasih lah, Mamakku. 1 tahun kau rawat aku kecelakaan. 1 tahun. Kau buang kotoran kecil, kotoran besar dari aku. Nggak bisa bergerak aku di tempat tidur. Tahun baru juga kau bilang, nggak tahan lagi bapak, Bang. Urus bapakmu, urus adikmu, ninmu do. Alai hudokkon, unang i pangido, kesembuhan yang kita minta, jangan kematian. Hape asing ni kehendak Tuhan, Mak. Na songon on do. Mundur mendeng. Mundur. Itu. Terima kasih, Mak. Sudah kau rawat kami bertiga sampai sebesar ini semua. Terima kasih buat pengorbananmu, buat kasih sayangmu kepada kami, Mak, ya. Kasih, Mak, ya. Ya. Kasih sayang orang tua itu sepanjang jalan. Sepanjang jalan, sepanjang usia kamu sekarang, itulah kasih sayang yang kamu terima dari orang tua. Jadi, manang na piga-piga halak sahat di huta on, na burju do huta on. Ya, sampai yang sudah, apa namanya, jodoh, ya, jodoh, dia bisa kematian, ya. Boha asa denggan omak on di pudian ni ari tu pataruhon. Boha asa denggan tuan. Jadi memang namanya kejadian yang baik seperti itu maksudnya. Ya. Molo dos rohana. Na marhahamaranggi tiga sama pahompu perempuan, ya. Dos rohamuna, ai badan ni omak on do molo na monding na mate. Molo tondina i dibereng do, nah, dibereng do hamu. Jadi diikhlaskan. Harus tulus supaya jangan ada sangkut pautnya. Tu inang on na gabe dibereng hamu pinomparna, ndang dos rohamuna. Boha asa uli, asa denggan omak on tataruhon, sonang disan, harus hamu ikhlaskan, dos rohamuna. Martinggal hata i bukan martinggal hata apa-apa, tapi meninggalkan kamu pahompu itu besar. Jadi pokok itu, Molo songon on au torus urusonmu do. Urusonku do urusan. Oto ma ho ningmu. Ndang na oto au. Nunga hujalo i. Jala nunga dipasupasu Debata hita. Sonang, susah, sehat, marsahit, tongtong do haholongi ho. I do dok tu ho. Jala na di Selasa i, naeng hutungkangi do, na hudok tu Ompung Lili, Ompung, bereng jo tempat tidur na boi dipanaek, boi hundul na songon na sian rumah sakit i. Nga ditaruhon be. Partungkang do, hutungkangi do na disi i. Patureture do. Alai nga sae i, istirahat ma jo hita ningmu siang. Sore muse, annon ma torushon. Dung i muse, laho ma ho tu pajak, belanja ma ho. Tuhor ma ikan gabus. Tuhor on, tuhor on. Marsogot. Ndang adong be manuru au be. Hudokkon do tu ho, holan manuru au pe ho adong. Nga las rohangku. Ndang huboto au manang aha sogot silampaon nami be. Rap mangalompa hita i, nang pe di kursi roda ho nang. Olo sude. Potong on, giling on, on ningmu. Ndang adong be marsogot be. Alai pos do rohangku di ho. Hudok. Sude do hita laho mate. Ndang holan ho naeng mate. Au pe mate do. Aek na marsogot do au mate. Aek na parjolo do au. Anggo hamatean i sude do jambarta be. Alai na ringkot inang, unang mate marsak ho, i do hudokkon. Unang marsak mate. Na hansit mate molo mate marsak, i do hudokkon. Alai ingkon mate iba nijalo hamatean i. Ditangihon ho. Denggan pe. Molo ro na hansit i, baen ma jo tangiang, antong jolo marende ma hita. Alai ndang boi jolo marende da, ho ma. Hurang hosangku marende. Pos rohangku. Mujizat. Mujizat demi mujizat, inang, nga hudokkon tu ho, nga tajalo di keluarga on. Pos ma roham na so tadapot hita. Na hurang singkop dope nuaeng. Alai au pe ndang huboto pe. Pos do rohangku. Debata ma na mangaturhon saluhut parngoluon on. Nang di na patureture anakkon. Nga borhat do. Au nama. Ai holan na mansari do ho ningmu do. Ndang diboto ho mambagi. Memang ndang huboto mambagi. Ai ho do menteri keuangan. Ai ho do menteri kesehatan. Ho do sude inang. So na huboto manimpa luat di dia. So huboto di dia hepeng. Ai ho do. Jadi mulai marsogot. Ampe tu au ma sude hape i. Alai pos rohangku di keluarga on. Mujizat demi mujizat amang nunga hujalo hami be. Jadi sahat ma ho inang, di lambung ni Tuhan ma ho. Pajumpang do hita sogot, i hudokkon tu ho. Alai na humansik molo di pintu ni surgo i do ho sogot, ibereng ho ma au lewat ningku. Pak i do sampe atina i ho mereng au ningku, ndang boi be. Jadi ingkon sada do nang roham inang, ingkon rap tu surgo do hita, i do hudokkon asa pajumpang hita. I mauliate ma. Borhat ma ho inang da, sahat ma ho di surgo. Jadi di angka bapakku, bapauda, bapatua, abang, anggi, dohot angka iboto, dohot sude na mangkaholongi hami. Molo tung pe saleleng on di pardalanan ni ngolunami, ndang tarida hami di pesta, tiba-tiba ndang tarida di partangiangan, ndang na ala ni malasnami. Na jotjot do hami sipata laho marubat, tetangga jabu on pe ndang pola diboto. Olo do hami nang na di rumah sakit, ndang pola huboto hami. Alai ba, inna rohanami ba, ndang pola sai terganggu tahe sudena roha. Jadi alani minta maaf hami molo tung sala sikapnami. Jadi ndang alani malasnami saleleng on, alani angka na masa do angka persoalan. Jadi pos rohanami di angka tangiangmuna saluhutna, amang inang, boi hami malua sian persoalan on. Jala molo disungkun jolma, ai sian dia ho, inna, songon na so hea huida ho pang di pesta on. Ndang hea be hita pajumpang di rumah adat on. Hudokkon, lagi berlayar. Anggo di Belawan molo didok berlayar berarti na tu Eropa ma i kabar. Alai anggo au na berlayar di samudra, kesulitan do, bahtera rumah tangga na tergoncang. Alai pos rohangku, salpu ma i saluhutna, ro ma angka na denggan tu jolo on. Dipasupasu Debata ma hami, dipasupasu Debata ma hita saluhutna. Amang inang, mauliate hita, ima di anakkonnami na tininggalhon ni parumaennami. Molo hubereng hami jala di hami nian, manetek ilu dope saluhutna. Manetek ilu. Alai marboha ma di angka dos ni roha ni dongan tubu, nang di angka dongan sahuta nang raja ni hulahula, gabe dibaen ma ulaon on sarimatua. Tarida nian, nga tarida gambar ni hagabeon di inanami na tininggalhon na parjolo pasidung ariarina sian portibi on. Amang raja, inang soripada, marpangidoan hami asa anggiat tu angka ari na mangihut ditambai ganjang ni umur di pinompar ni inanami na parjolo pasidung ari-arina sian tano on. Asa anggiat dilehon siganjang ni umur, jumpang na nijalahan, dapot na niluluan nasida. Boan hamu hami amang, lumobi keluarga on di tangiangmuna di balian nang di jabu pe. Pos do rohanami di hamuna saluhutna, na tongtong boanonmuna hami di angka tangiangmuna, lumobi ianakkonnami, ima Bapak Rido, suang songon i nang ianakkonna Tibu, diampuni Tuhanta angka na bernit nang pe tu nasida. Songon i ma hata huhuasi sian hami bona ni hasuhuton. Songon Songon riwayat singkat, songon riwayat singkat, ima ompungnami na marhahamaranggi, ala sahat tontu bona ni ari, tontu sahat ma hami manjahahon on sahat tu bona ni ari. Ia ompungnami tolu na marhahamaranggi, siangkangan pe manang Ompu Siar boru Manullang, sipaidua K. Silaban boru Manullang, sipaitolu H. manang Ompu Merlan boru Manullang, ima na mumopar Bapak si Rido di tonga ni bagas on. Pinompar ni Ompu Merlan lima anak, tolu boru. Anak na parjolo, Ompu Rido Silaban boru Manullang, Ompu Josua Silaban boru Manullang, Ompu Sihol Silaban boru Manullang, boru Nainggolan, Ompu Ririn Silaban boru Manullang, Nita Silaban boru Manurung. Boru. Ia namborunami, Ompu Nengsi boru Manullang, boru Silaban, huparhuta hami tu huta ni amangborunami, tu hutanami an. Ia, Lumudang. Tu anak ni amangborunami marga Lumban Batu. Suang songon i namborunami Ompu Rison boru Silaban, tong huparhuta hami Santabi, angka na marhula-hula Santabi disan. Tu huta ni amangborunami marga Manullang di huta. Suang songon i borunami, boru Maranonda, boru Silaban, huparhuta hami tu huta ni amangborunami marga Parapat, on ma na tinggal di Sipaetan. Amanami na sarimatua on, ima pinompar ni Ompu Rito boru Manullang, Ompu Rito ima bapak ni ompung ni on, na jongjong na sangkut on, pinomparna dua anak, lima boru. Anak na parjolo ima Ompu Rido Silaban boru Tamba sian Pagurawan. Pak Denny Silaban boru Malau sian Kisaran ate. Borunami na huparhuta hami, Nai Maruli Sitompul, huparhuta hami tu huta ni amangborunami, tu Luat Pahae Rizky Nainggolan, huparhuta hami tu huta ni amangborunami di Sarulla. Nai Alek Simatupang, tong tu huta ni amangborunami di Simangumbang. Inanami na sarimatua on ima Nai Rido na nihabaluhon ni Ama Rido. Pinomparna tolu anak sada parumaen. Rido Ernistua Silaban boru Manalu sian huta Sidikalang, sian i ma mangalap boru ima pahompuon na di sampingkon. Dian Utomo Putra Silaban, ndang marhasohotan dope. John Tri Putra Silaban, marsikola dope, mungkin masih dalam perkuliahan. Inanami tanggal 25 Mei, 1967 di Pagurawan, marhasohotan ma tu ianakkonnami tanggal 27 Februari 1991. Monding 19 Januari 2021, pukul 17.45 WIB, WIB, tutup usia lebih kurang 54 tahun. I ma di hamu amang, i ma di amanta raja, inanta soripada, songon jujur ngolu singkat ni inanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Parjolo tu beberengku si John manang hamu na dua dohot si Dian. John sama si Dian, pesan tulang mama, kalian ingat pesan mama. Mama, apa yang dipesankan sama kalian, ingat itu. Ya, baik-baik kalian. Ya, sama si John, kamu tuh sama bapak tinggal berdua di sini. Rawat bapak ya, ya bang ya. Tulang percaya kepada kalian berdua. Terlebih sama si Ridho. Ridho, apa yang dipesan mama itu, kamu dibilangnya waktu perpisahan, hati-hati kamu, Mang. Ingat itu, berarti hati-hati di dalam segala perjalanan, ya. Ingat, boru kami di sini. Alana tangkas nangkin hubege tangis ni boruku. Boru Madalu. Porong bulan tung marhua dijalo di tonga-tonga ni keluarga Sihombing. Ndang dirasahon dope na masimatua, inna. Sangat terpukul do molo songon di au pribadi. Di angka na marboru. Di ho boru, dipargogo juak hamuna. Sai anggiat tutu tu joloan ni ari on dos rohamuna tutu. I do ulaon na uli na denggan. Ndang na di bagasan sadari on da. Ndang na di bagasan sadari on. Di pudian ni dung hita suan ma oma tu inganan parsaksakitan i. Di pudina ma berengon. Dos do rohamuna. Denggan do hamuna angka na marhahamaranggi. Ya. Saling sangat mendukung lian bertiga ya. I ma na boi tangiang ni tulang sebelum pasahathon ulos holong tu hamuna. Pos roham. Di angka berengku dohot borungku. Sai ma Debata, Debata, sai anggiat Debata Jahowa ma na mandongani hamuna angka berengku. Arian dohot borungku. Songon i nang di lengku. Lae, adong do na tartulis di Mateus 5 ayat 4. Martua do angka na marsak ni roha, diapuli do nasida. Maksudna dison lae, huboto do lae gabe naposo ni Debata. Boasa ma didokkon martua ma na marsak ni roha, apulan do nasida. Jala na didok na dison, molo sian hami manisia na adong di portibi on, hata apul-apul, pasahaton hita do. Alai anggo pangapulan sian Amanta Debata, saleleng ni lelengna. I do na hata ni Debata na mandok. Jala pos rohangku, sai Amanta Debata ma na mangapuli roha dohot pingkiran ni lengku. Dipargogoi Amanta Debata laengku. Asa margogo lae mangadopi angka sidohot, dohot margogo lae pature-ture ibebere, uda tutu. Pos roham lae. Tangiang nami sian horong ni hulahula. Sai anggiat dilehon lam hipasna, lam hirasna daging dohot pardagingon tondi ni lengku. Asa boi margogo, marboru angka ibeberengku na di tingki on dipadokkon. Pos roha, sai songon i ma na boi tapasahat hata otik. Tung na hurang singkop songon au sandiri pasahathon hata apul-apul di tonga-tonga keluarga ni lengku. Ba Amanta Debata ma na mangapuli, na pasahathon i saluhutna. Songon i ma, lolo di mardongan. Mauliate. Di berengku na tolu selalu kasih kabar ke bapak. Kalaupun si John, si Dian di Jakarta selalu telepon bapak, ingatkan supaya dia jangan terlalu banyak berpikir. Ya, Dian, ya. Ya, John, John, jaga bapak. Karena kamu lagi di sini yang tinggal berdua dengan bapak. Ingatkan kalau bapak termenung atau melamun, tolong nasihati, Pak, jangan melamun, Pak. Jangan banyak pikir. Selalu berdoa, ingat kepada Tuhan. Dan mari kita berdoa sama-sama supaya mama ito kami ini diterima di tangan, bisa menerima. Boti ma. Mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya bagi keluarga Amang di sini. Kami merasa terpukul, kami juga merasa kehilangan. Sangat berat ya, Mang, ya. Cuma kami tidak bisa berkata-kata, hanya sedikit buat Amang. Janganlah terlalu larut dalam kesedihan. Banyak-banyaklah berdoa. Karena Amang aktif di gereja, mungkin Amang lebih aktif di gereja untuk menghilangkan pikiran-pikiran yang penat ya, Mang, ya. Jaga kesehatan Amang. Karena masih ada Dian sama John yang harus Amang perjuangkan, begitu juga dengan Ridho dan menantu kami, masih perlu bimbingan dari Amang. Buat Ridho sama menantuku, anakku ya, anak kami, sehat-sehatlah kalian, akur-akurlah kalian dalam berumah tangga, selalu perhatikan adik-adik kalian, karena kalianlah, anak kamilah ini pengganti edaku ini ya. Nasihati dia, lindungilah dia. Amang ini juga diperhatikan, baik dari kesehatan, dari segi makanan, untuk diingatkan. Semuanya itu adalah dari tanggung jawab kamu ya, anakku ya. Begitu juga dengan Ridho. Benar kata Mama, carilah duit yang banyak. Rajin-rajinlah kamu do di dalam mencari untuk kemakmuran kamu juga ya do ya. Begitu juga dengan Dian. Nang Tulang yakin bisa. Karena Nang Tulang lihat ada bakat dari kamu, baik dari bakat menulis dan cita-cita kamu tercapai. Nang Tulang selalu doakan dan selalu yakinlah kamu itu pasti apa yang diinginkan akan tercapai. Banyak berserah, banyak berdoa, dan berusaha. John juga, John ya, dalam pendidikan, John diperhatikan supaya cita-cita John tercapai ya. Begitu juga dengan kalian semua, pintu terbuka, pintu rumah kami, tulang kalian, datanglah ke rumah dalam saat apapun. Komunikasilah sama kami, halolah sama kami, karena kami nang tulang-tulang kalian ya. Mauliate. Keluarga ni lae nami na sian bona pasogit, tarlumobi ma songon keluarga nami na sian Pamorawan. Jadi kalau bagi Rido, Dian, John, tulang nggak panjang cerita, nggak panjang apa. Tulang cuman minta ke kalian bertiga, jangan lupa berdoa. Berdoa, pasahat parsaripeon tu Amanta Debata, i do pangalualuan. Cuman itu tulang minta kepada kalian bertiga. Tulang percaya kepada kalian bertiga. Tulang dekatnya di Pamorawan. Tapi tulang minta, kalau bapak sakit, kalian nggak apa, tulang panggil, telepon. Jangan lupa kepada tulang. Tulang siap. Nah, itu aja permintaan tulang Nopi kepada kalian bertiga. Tu lae, tu lae niba dison. Lae, so tung paunduk roha hamu lae. Tangihon marsangiang hita lae tu joloan ni ari on. Sai anggiat aha na pinastanta dipasahat Tuhan. Holan i ma lae na boi tarpasahat, molo sian aha nian, hamu ma nian, molo sian daina bawa hamu, babang nai ma hamu. Hamu ma manginsara tu hami, ala hami marhula-hulamu hami. Holan i ma na hupangido tu lae. So tung patuki hamu laengku. Pasahat hamu ma sude angka masalah tu Amanta Debata. Ba boti ma songon aha hata sian au, hata baen dongan tubu nami na sian Medan. Ulos sahuta di amang ate. I do kan? Jadi hula-hula i kan? Jadi nuaeng pe di hamuna amangboru nami Silaban. Nangkin nunga ro hami mamboan pabue pir. I ma songon tanda ni adat habatakonta i. Dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma di hamuna tondimuna, hamuna marga Silaban, luju-luju ma nang di hamu angka pangomoan. Suang songon i ma nang ulos sitorop rambu na naeng pasahaton nami tu hamuna amangboru nami Silaban. Asa dohonon nami ma, asa songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna amangboru nami marga Silaban. Suang songon i ganjang barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Ompunta na martua Debata di hamu marga Silaban. Asa dohonon nami ma, sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu Tigaras, di dolok ni Purbatua. Nunga hupasahat hami annon ulos on tu hamu amangboru nami marga Silaban. Sai sahat ma hamu horas jala gabean. Kita dapat berkumpul dalam keadaan sehat, menjumpai bere saya ini, Omak Rido dan Bapak Rido dan keluarganya. Semoga Bapak Rido, Mamak Rido, diterima di sisi Tuhan Yesus dan diampuni segala dosa-dosanya. Ya, saya sampaikan kepada Bapak Ridho, janganlah terlampau masak kali memikirkan yang ini. Kuatkanlah berdoa agar hudengar lae, Bapak Ridho terus sakit, terus sakit, serupa sama Mak Ridho. Dan itu juga sama si Dian, si Ridho. Sakit, sakit terus. Ya, kabar pun, ya, aku dari tulangnya, ompungnya, ya, termasuk bilang kan gitu, jauh dari sana. Kunjung udah berapa kali memang kemari kan, ya itu. Semoga dalam perjalanan nanti, ya, lancar. Gitu juga pulangnya, lancar juga. Diberi Tuhan kesehatan, diberi murah rezeki. Itulah sampai dari tulang, Ompung. Terima kasih. Mauliate ma di punguanta na masihaholongan di bagasan tingki on. I ma di ulaon parsarimateon ni dainang na tahaholongi na bostangga i di tonga ni bagas. Di hamu hulahula nami Tamba dohot tulang rorobot nami Samosir. Tangkas do hupaihutihut hami angka holong ni roha naung pinasahatmu tu hami. Dalanmuna ma i tutu na gabe mangapuli roha nami na marsak. Diboan hamu do nangkin lima boras sipir ni tondi. Anggiat ma songon tamiang ni tulang, nantulang na burju. Asa pir pongki na bahulbahul pansalongan. Pir tondi ni hami angka ianakhonmu. Jala sumurung angka pansamotan. Laos dipasahat hamu do nangkin ulos na hapal sitorop rambu. Mangulosi daging ma i tutu tulang. Alai anggo na palashon tondi nami, tongtong ma tangiangmuna i. Tarlumobi ma tu na pinupusmu. Anggiat tu angka na mangihut di pudian ni ari songon na pinasupasuhon ni hamu tulang i. Maranak marboru, mandapot angka na uli na denggan manang denggan dia pe na dia. Maringanan mangalului angka ngolungolu siap ari. I do las ni rohanami tulang, di na ro hamu pasahathon angka hata na uli, hata na denggan dohot pasupasu tu hami na marhahamaranggi, tarlumobi ma tu na pinupusmi. Anggiat ma ditangkon badan nang ditangkon tondi. Adong hata ni situatua na mandok, eme sisior raja ma inna denggan tu na. Pasupasu ni hamu angka tulangnami, hulahula Tamba dohot tulang rorobot hamu. Di jalo badan ma i, jala mandapot ma pantondion. Tulang na lugu, nantulang, ompung. Ndang na mangoloi sangap. Ala tutu do angka protokol kesehatan nuaeng on na nisarathon ni pemerintah. Molo tu holan sangap marsomba pe, mandapot hamu tulangnami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni badan. Tung holan na pinupusmi pe do mandapothon tulang, las tulang. Las ma roha ni tulang i. Jadi songon i ma tulang na lugu ni marga Silaban. Ndang pola alani sibahenon hami, amangboru. Dos ni rohanta do, i do na umuli di ulaonta di bagasan sadari on. Anggo sibahenon i, na boi do ulahononta angka di tingki na naeng ro. Jadi molo sian hami, ama, hulahulamuna marga Tamba, nunga tung las situtu rohanami, tung boha pe dibahen hamu laho mangadopi hami. I do las ni rohanami, jala i do tangiangnami. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta hamu saluhutna. Dohononnami ma songon na nidok ni situatua, bagot denggan na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami na manjalo, dipasupasu Tuhanta hamu tongtong na mangalean. Nuaeng pe amang parmusiknami, jalo ma hasahatanna i. On ma hami laengku, tulangmu marga Madula. Di haroro nami on, humalaput do hami ro sian jabu, martangiang tu hami do. Jadi on ma hami na ro on, bona ni ari, bona tulang, tulang, hulahula naposo. Jadi tung on pe haroro nami, ala mungkin adong dope dongan tubu nami na adong di huta on. Hupasahat hami ma jo pangkataion tu dongan tubu nami na adong di huta on. Bona ni ari, bona tulang, tulang, son do hami sude. Nah, jadi parjolo asa hupatandahon jo parjolo, molo bona tulang, termasuk ma on, molo ditanda hamu, na margoar, iboto ni on ma na mangalap si ise goarna tahe, si abang ni si Alister, abang ni on, si Tumpal, apala tu iboto ni on ma i. Bisa tangkas iboto laengku kan. Ahu ma bona ni ari. Kan i? Apala tong laengku do hamu sude, termasuk ma lae. Mana tu hubaen angka si Alister. On ma na biasa na kompak hita, Bang. Jala hutanamhon do di hita, unang adong rasa jarak na marhulahula bulung. Nah, asa dipasu sude. Jadi i ma rupani parsuhutna. Di hamu pamoruon nami. Molo hubereng laengku, berengku, na masa on, sitaonon na borat do sude. Molo sian pangidoan ni ahu tu Debata, panjang ma umur. Molo panjang ma umur, boi ma angka hulahula mangimbas. Boi ma sude hita malum ni roha. I do na taparsinta. Alai molo lari hita tu barita na uli, ndang sangkap, sangkap tu Debata. Bukan karena kematian menjadi perpisahan. Sarupa do hita tu inanta on, naung dijalo permandian atau naung tubu Roh Kudus tu ibana, mengharapkan di surga kita ketemu kembali. Alai aha ma tugasta sebagai hamu pahompu nami? Dison jelas dohononku tu hamu pahompu nami. Ingot ma na denggan na pinatorang ni inanta on tu hamu. Lobi-lobi sian jamita, lobi-lobi sian hata ni sintua, molo diparrohahon hamu hata ni inanta on tu hamu. Ahu hurang jolma molo na toba. Pajumpa dohot parumaen, aduh. Laho tu hela, aduh. I ma sistem ni bona na toba. Alai molo jago do hamu na mambuat roha ni amanta on, tamba ma semangat di amanta on. Pasu-pasu pe sian Debata, tajalo ma. Marhite tangiang ni angka hulahula, marhite tangiang ni angka dongan STM, marhite sude. I do na hupasahat hami tu pahompu nami dohot tu pahompu nami. Hami luar biasa na laho paobathon ito on. Tangkas do i diboto hami. Sampe do tu luat na dao diboan lae marobat segala usaha. Sahat tu penang. Habis gogo, habis tingki, habis materi ndang tarbilangan. Tangkas do diboto hami. Di siala ni i laengku, ro hami dison nuaeng tulangmuna. Na laho mangunggul-unggul haporseaonmuna sian hajolmaon. Alai anggo na tuk na laho mangapuli roha nang pingkiran ni lae, holan Tuhan pardenggan basa i do laengku. Unang lupa lae martangiang, pagogo tong martangiang, asa lam dilehon Tuhan i gogo tu lae na laho parngudungudung bere nami na toiba na uli di tonga ni parpunguan, di tonga ni. Margogo ma lae, Sitaru Sitaonon on, tarlumobi tu pudian ni ari, na laho mangaradoti berenami Tuhan Tuhan on. I ma hatangku, mangganti pajangan seni pajangan. Songon i nang tu berengku na tolu. Si John. Sukses ma ho, bere. Dipasu-pasu Tuhan di perkuliahanmu. Dung tamat kuliah, diberkati Tuhan, totop hudapot karejo da, bere da. I ma tu berenami si John. Songon i nang tu berenami si nomor dua, si Dia. Sukses ma ho bere di parkarejoan. Denggan do parkarejoanmu, dilehon Debata tu ho. Hamuliatehon ma i. Unang bage dongan sian roha. Paserep roham. Asal dipasu Debata kehidupanmu di pemerintahan di bulan ni ari on. Tarlumobi nang di berenami, Bapak si Prema, si Rido, dohot borunami. Hita na marsangkap, Debata do na pasogit. Nunga inang mungkoro pamuro, alai ndang tung sanga dipaima ito on, bawa dari hukum. Sehat ma ho boru, dipasu hak di tingkina, sada hamu di tonga ni rumah tangga, hamuna ma na bage pendamping ni lae on di tonga ni bagas on, apalagi borunami. Hona ma boru di jabu on na bage inang ma, na mangaradoti saluhut di tonga ni bagas. Pos ma rohangku, sada ma rohamuna di tonga ni bagas on, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, na mangapuli rohamuna saluhut. Balintang ma pagabe, maraga sioloan, arimuna ma gabe, laengku, berengku, lam tangkas ma hamu.